shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi ve chaw yaˇ maˇ g'a sheˍ law. Chi ve hk'a dehꞈ g'aw g'a leh hk'a dehꞈ shiˍ tcuh piˇ ce, shiˍ nyi aˉ shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shu htaꞈ g'a kaˇ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ te g'a piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh maˇ te k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu te te ve chi awˬ hk'e te awˬ te cawˇ ve ce k'o ma, chi ve maˇ te aˉ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'awꞈ nawˉ lo teh aˉ ve oˇ hk'e le hpehꞈ ve ce. Hk'e te leh awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi hk'a dehꞈ te g'a tcuh g'aw g'a tcuh k'oˆ ve, nawˬ hui a yaꞈ puiˉ chi hk'e ve hpawˇ lo maˇ g'a ve maˇ jaˇ sheˍ law. Te maˇ g'a ve g'aꞈ maˇ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ca te maˇ g'a ce, awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o te maˇ g'a k'oˆ ve, chi ve awˬ ha hpu awˬ lawn awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi hk'a dehꞈ maˍ piˇ ce. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, haꞈ k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve ce. Kanˍ tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve, chi ve a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ tcuh piˇ, hk'a dehꞈ g'aw g'a piˇ ce mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chi ve g'awˇ lawˉ te sheˍ ce. Chi ve loꞈ la laˇ k'o, nawˬ chi ve te g'a laˇ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi ve te g'a k'o, hk'aˬ hk'e hpawˇ lo la g'a laˇ-oˆ. Chi ve hk'a peu-eˬ te g'a k'o, nawˬ hui nyi hui awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ keu taˍ k'o, chi ve a k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ paˍ haˉ yaw laˇ ve suhˆ cehˬ hk'oˆ lo suhˆ cehˬ lo uiˍ hk'oˆ uiˍ cawˬ ve ceˇ, suhˆ cehˬ hk'oˆ kaꞈ suhˆ cehˬ lonˉ cawˬ ve, suhˆ cehˬ lonˉ oˇ ve lehˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'aˬ naˉ meuˆ g'aꞈ maˇ paiˍ puiˉ ve, hk'aw peu lonˉ hk'oˆ awˬ suhˆ cehˬ tcuhˆ yeˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi ve te g'a ve lehˬ, oˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aˬ naˉ meuˆ g'aꞈ maˇ paiˍ ve, suhˆ cehˬ lonˉ tcuhˆ yeˬ ve hk'e hk'aˬ htaˇ g'aꞈ tcuhˆ yeˬ piˇ-oˆ, tcuhˆ yeˬ piˇ-oˆ, hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ. Chi ve te g'a ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Uiˍ la mvuh la daꞈ la kehˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e naˉ fawˆ g'aꞈ, hk'aˬ hk'e naˉ k'oˆ g'aꞈ, nawˬ ve nyi ma hk'aw maˇ loꞈ la-o ve, maˇ geh-o ve nyi ma hk'aw haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi ve hk'a dehꞈ te g'a tcuh piˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la g'a hk'a tawˍ leh maˍ laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ ve ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'e ve leh chaw yaˇ g'aꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ g'aꞈ, g'aˇ tuˬ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve awˬ chi ve piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui tawˇ maˇ hk'awꞈ k'o k'oˆ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Te k'ai kuiˬ te k'ai maˇ g'a ceˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, yeˬ ve g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo suhˆ cehˬ tcuhˆ yeˬ ve hk'e le nawˉ-e hk'aˬ htaˇ g'aꞈ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aw peu hk'oˆ lo suhˆ cehˬ lonˉ hk'e le mvuhˇ haw meuˇ g'aꞈ maˇ paiˍ puiˉ-oˬ ve yoˬ. Nyi aˉ awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi te g'a ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve hpehꞈ ve. Hk'e te ce leh, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ maꞈ keuˉ ve chi awˬ hk'e, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve maꞈ keuˉ tuˬ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ leh awˬ hk'e, laꞈ caˉ laꞈ hk'eu te tcuh-a ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve, chi ve bawˆ tuˬ ve maˇ heˆ k'o, laꞈ caˉ laꞈ hk'eu chi g'aꞈ A hk'e le te geuˆ maˇ ce, bawˆ tuˬ te leh awˬ cuˇ yiˍ piˇ leh te tawˆ daꞈ leh bawˆ daꞈ ve, chi ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ biˇ la-oˬ ve, awˬ paˇ neˇ-oˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. Maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ keuˉ ve, bawˆ daꞈ chehˇ-oˬ ve, teˇ mvuhˇ miˬ le le naˆ lonˉ caˇ ve tiˉ hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve bawˆ peuˬ maꞈ kuiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, gawˬ lehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ ve mehˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, gawˬ lehꞈ ve awˬ yanˇ chaw yaˇ maˇ dawˇ maˇ haˍ, maˇ hoꞈ maˇ hkiˇ leh teꞈ chiˉ g'aꞈ maˇ dawˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ ve, nawˬ nyi hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ loˍ ve ceˇ, shiˍ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'aw chehˇ leh te tuˬ loˍ ve, gawˬ lehꞈ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ sheˍ ceˇ. Maꞈ chi hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve mehˍ. Nuˇ-aˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve teˇ hkawehˇ ve htaꞈ na yuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ nyi g'aꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ na yuˬ leh te ve hpehꞈ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le g'aꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ chehˇ ve ceˇ, leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ. Leuˆ yuˬ leh maˇ k'oˍ ve zuhꞈ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e ve a ciˉ ceh tiˉ chi ma ma maˇ k'oˆ taˍ ve pa taw, k'o guiˬ guiˬ hk'aiˉ ve beu ve g'a g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ g'a nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. K'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ, bon lawˬ laˇ-oˬ ve, bon lawˬ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'a dehꞈ cawˬ piˇ, yonˍ ve hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ htaˇ leh kanˉ te ve, kanˉ te htaˇ leh g'a ve, awˬ hpfuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pehꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e, aˬ htoꞈ ma awˬ co-e ve k'oˆ chehˇ yaw chehˇ naˍ taweh k'oˆ chehˇ ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ piˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi k'oˆ piˇ, Awˬ ha hpu awˬ co-e. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 ka naˆ ehˉ 17, 18 chi ve hk'a dehꞈ g'aw maˍ piˇ k'oˆ ve law. Chi ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hk'a mawˇ hk'a na k'oˆ chehˇ ve lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ yaꞈ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ yaꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ g'aꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ g'aꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Chi ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ceˇ. Hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve g'uˇ te g'awˆ te ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ maˍ laˇ yaw laˇ leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ piˇ hk'a dehꞈ le. Hk'a dehꞈ yoˬ k'oˆ piˇ. Nawˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ ve, na hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e Awˬ ha hpu, awˬ co-e Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'aꞈ caˇ leh hk'e ceh ceh g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ chaw, shi fuiˉ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ nyi a G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e chehˇ ve co ha, venˇbaˆ hk'a dawˇ hpfuhˆ taˍ ve chaw lehˬ, teˇ haˉ teˇ haˉ co ha awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve mehˍ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a mawˬ mehˍ. G'a chehˇ taˇ k'oˆ. Chi ve teˇ maˬ g'aꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo g'aꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ sheˍ. Yaˇ miˇ ma awˇ g'aˇ tiˉ sheˍ ve mehˍ. Oˇ ve awˇ g'aˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo Beˍtaˍniˆ hk'aˆ k'oˆ kuiˬ coˇ kaˬ lo g'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai ve, maˇ jaˇ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma maˇ hkanˍ gaˬ k'oˆ ma, Yawˇ daꞈ g'uiˬ ma chi nawˬ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ leh maˇ te k'o hkanˍ maˇ gaˬ mehˍ. Iˉ kaˆ uiˍ lawˬ k'aˉ uiˍ jaˇ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hk'oˆ lo ceh te tawˆ e g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ chaw yaˇ lehˬ naˍ taw teh maˇ yonˍ taˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ ha hpu haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve, teˇ haˉ le le k'ai chehˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, co ha hpawˇ lo chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ k'o, awˬ hk'e G'uiˬsha tcuh ve chaw maˇ heˆ k'o, k'oˆ g'aꞈ maˇ g'a mehˍ, maˇ k'oˆ puiˉ chi awˬ hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o, yaˇ paˍ lehˬ yaˇ paˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ yaw maˍ oˇ mehˍ. Nawˬ hui a yaˇ paˍ tawˇ hkawˇ yaw maˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ hk'aw hk'e k'oˆ laˇ k'o chi hk'e, hpeuꞈ maˍ laˇ k'o chi hk'e, maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le. Venˇbaˆ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ mawˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ g'a chehˇ mehˍ, maˇ g'a loꞈ e. Chi ve teˇ maˬ te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ha lehˬ bon hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'e k'oˆ taˍ ve le, yawˇ taˆ k'oꞈ e htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui Awˬ ha hpu maˇ g'a ceh ceh k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˇ tawˆ k'ai chehˇ taˍ loˬ k'oˆ ve yoˬ maˇ laˇ. Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve htawˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ baˬ lo tawˆ e leh, Yawˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve, chi ve hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve chi ve piˇ laˇ ve k'oˆ ma yaˇ paˍ awˬ to aꞈ. Chi hk'e ve leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ g'a gaˬ la ve, maˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hehˆ paˍ miˬ tcuhˉ lo g'aꞈ shehˆ hk'awꞈ chehˇ aˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ, Aˍmaˍliˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ gaˬ zuhˇ-oˬ ve tawˇ hkawˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ gaˬ la ve yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ g'a kaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'a leuˆ yuˬ leh, yaꞈ nyi g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ laˇ k'o, choˬ lo maˇ peu laˇ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn nawˬ hui maˇ na g'a, maˇ shiˍ ceˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha peu laˇ leh leuˆ yuˬ htaˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, maˇ mvuhˇmiˬ lo awˬ hinˉ awˬ hinˉ gaˬ ve mehˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ leh miˬ leh yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi ve te tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo g'a gaˬ la ve hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a hk'a dehꞈ na yuˬ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hk'a dehꞈ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ, tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Yaꞈ nyi awˬ co-e Liꞈ hpu shiˍ leh awˬ hk'e, aˉ yaˇ cawˬ leh iˉ kaˆ oˇ ve teˇ g'uiˬ ceh iˉ kaˆ tuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw chi baˆtiˆsaˬ piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Yonˍ ve chaw baˆtiˆsaˬ piˇ hpehꞈ ve, baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Nawˬ g'aꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, nawˬ g'aꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi a laꞈ taˍ meuˇ cawˬ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw g'aꞈ maˇ cawˬ ceˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ aˉ yaˇ ca yuˬ ca hiˉ ca te chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'e ceh hpehꞈ aˉ ve k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ g'aꞈ teˇ pawˆ maˍ piˇ-oˬ, meuˇ shaꞈ hpawˇ lo ve aꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui aˉ yaˇ te pfuhˇ leh aˉ yaˇ te heuˆ ve chi k'o ma miˬguiˬ hk'oˆ ceh g'a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha geh lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh aˉ yaˇ g'a ve mehˍ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ co ha suh k'ai ve teˇ hpaˍ suh k'ai chehˇ-oˬ ve tehꞈ g'a maˍ laˇ ve yoˬ. G'a hkanˍ chehˇ ve yiˉ oˬ hk'aw hk'oˆ lo Liꞈ hpu awˬ pa caˇ ve teˇ hpaˍ hkanˍ tcuh taˍ ve, hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yiˉ oˬ hk'aw k'oˆ ve cawˬ ve haˉ pui tcuhˉ de de de. Oˇ ve yaˇ paˍ awˬ ceˇ oˇ nyi k'oˆ laˇ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ pa caˇ ve oˇ kaꞈ hkanˍ tcuh-a ve, Hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Ha k'aˉ jaˇ, Liꞈ hpu taˆ leh aˉ yaˇ tiˉ veh chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, teꞈ chiˉ g'aꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Coˇ kaꞈ lo hkanˍ ve chiˆ jaˇ ve awˬ to g'aꞈ kuiˬ peuˬ e la ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'e yoˬ, awˬ to g'aꞈ kuiˬ tawˆ ve iˉ kaˆ nehˆ a ve hk'a shuˍ, oˇ hk'e ceh ceh ve htaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve. Yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hk'a dehꞈ te htaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve, chaw yaˇ cuˇ leh yaꞈ nyi maˍ chehˇ-oˬ ve, tawˇ yaw laˇ chehˇ-oˬ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ ha hpu, awˬ co-e awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ leh bon maˍ ve g'aꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ ve leh, hk'aw hk'e te leh Liꞈ hpu nawˬ hui yehˇ chehˇ ve teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ, awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve, awˬ ha hpu htaꞈ naˍ taweh k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu yehˇ chehˇ ve chi lehˬ, awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ taweh k'oˆ chehˇ ve nawˬ Liꞈ hpu taˆ ve lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon g'aꞈ maˇ cawˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ ha hpu, awˬ co-e awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ ceˇ g'aꞈ. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve nawˬ te ve chi awˬ maˇ caˉ daꞈ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ paw la ve k'oˆ ve, awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi ve yoˬ. Hk'a tawˍ leh hk'a tawˍ leh maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ paˍ liꞈ g'aꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Laˇ huˍ liꞈ g'aꞈ, yaˇ paˍ ve awˬ meh ceh g'aꞈ bvuhꞈ maˇ g'a. Yawˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o, maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ g'aꞈ maˇ k'oˆ puiˉ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ haˉ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve co ha hpawˇ lo shiˍ k'ai ve mehˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a hk'a dehꞈ g'a gaˬ chehˇ ve, Eˍdenˍ hko daꞈ jaˇ. Eˍdenˍ hko leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ dawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ na nyi k'o maˇ shiˍ ceˇ, chi hk'e ve nawˬ shiˍ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, co ha hpawˇ lo maˍ laˇ ve htaꞈ shiˍ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Eˍdenˍ hko lehˬ dawꞈ tcuhˉ taˍ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, nyi ma hk'aw lo doˆ keu taˍ leh kanˉ te-oˬ ceˇ. Kaˇ ve ceh htaˇ hpehꞈ piˇ, na yuˬ leh te ve hpehꞈ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e yawˇ hk'aw hk'e ceh piˇ laˇ k'o, chi hk'e ceh piˇ laˇ ve mehˍ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ co co teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.